tazwara, ad zuleɣ Katia s timmad-is, imi Katia ur temmut ara, ur tettmettat ara, ad tidir ɣur-neɣ i lebda. Syin d afella, tiyessetmatin, atmaten, azul, Kisa, tirrugza, tlelli. Tlata wazalen i fi tbedd tudert n Katia. Tlata wazalen i fi ibedd umennuɣ n Katia, i yugin kennu d uzaglu. Nniɣ-t-id yakan dinna di Leqṣer, mačči d rrṣaṣ neɣ d ajenwi i ineqqen, i ineqqen d tatut. Ulac lmut nnig tatut. Ass-agi Katia ur temmut ara acku tedder deg wulawen-nneɣ, tedder deg ccfawat-nneɣ, tedder deg umezruy-nneɣ, teqqim-aɣ-d d azamul. Mačči kan d azamul i teqbaylit, mačči kan d azamul i tmaziɣt, d azamul i talsa, i l'humanité. 17 iseggasen, tiktiwin yessidiren amdan i yettfurrun deg wallaɣ-is. D tissas n Faḍma n Sumer d Lkahina i d-yulsen talalit deg-s, imi di tegnit anda aṭas n wigad i ifernen tuffra, i ifernen tarewla, aṭas n wigad i yettedrɛin tabarda, aṭas n wigad yesqizziben i wigad ineqqen i wakken tawaɣit ur tgelli ara yis-sen, nettat ur terri ara aḍar ɣer deffir, tenna-d: "Aql-i da", tugi tuffra, tugi leḥǧubegga, tugi tudert ddaw uḍar n iɣallen n tillas. Ass-agi, zzakn-aɣ-d belli tameṭṭut, agad i yeqqaren belli tameṭṭut d azgen n wemdan, tameṭṭut d amdan s timmad-is, tameṭṭut tezmer i wayen ahat ur yezmir ara wergaz s timmad-is. Zzakn-aɣ-d daɣen belli tirrugza d tissas ur sɛint ara leɛmer. 17 iseggasen di leɛmer-is, nettat i yerẓan asalu. Terẓa-t di Meftaḥ, anda ulac wi yettasen ɣer dinna deg iseggasen-nni n 90. D amkan i ṭṭfen at ičumar-agi, yiwen ur yezmir ara ad iruḥ ad iɛeggeḍ. Nettat ur tessusem ara, tessuɣel s nnif d tirrugza, ad yidir uɣref di tlelli. Ɣef wayagi, ma yella yella nettu-tt, ad aɣ-d-yerjem wakal-agi i d-nefruri. Aɣref, un peuple itettun wid i yesmeɣren di ccan-is, wid i yeɣlin ɣef tlelli-ines, d aɣref ur nuklal ara leqder. Nekkni d aɣref yuklalen leqder, imi nettarra azal d ccan i tlawin d yergazen yecban Katia, d itri, d itri n tlelli, d azamul n tlelli. Agad i iɣilen nɣan-tt, ilaq ad ẓren belli tudert i d as-fkan i lebda, acku wigad yettnaɣen ɣef tidet, yettnaɣen ɣef tezdeg, yettnaɣen ɣef tlelli, ur ttmettaten ara, d asteɛfu kan i steɛfan. Nekkni ass-agi ilaq ad tt-nɛahed belli mačči kan ur tt-ntettu ara, belli amennuɣ-is d ad t-nkemmel, xaṭer d tagi kan i d ccfawa n tidet. Ma yella yella nebra i wazalen, i les valeurs i fi teɣli, ma yella yella nettu amennuɣ-is, d wagi kan i d lxedɛa ameqqran. Wama neẓra agad yettmenɣan iɣallen n tillas, d at ičumar, nɣan-tt s yisem n ddin, nɣan-tt s ufus n udabu-agi amesbaṭli i isemḥen i yirebraben, i yenɣan, i iqecmen acḥal d tarwiḥt, acḥal d itri di tmurt-agi. Ass-agi, yessaweḍ lḥal ur nezmir ara ad s-nini i urebrab tenɣiḍ, neɣ mulac nekkni ad yettwacerɛen di tegnit anda ideg ilaq ad ttwacerɛen, ur uklalen ara tudert ay yellan yecban wigi, imi d iwaɣezniwen. Ass-agi, Katia d agerruj, d tigemmi, c'est un patrimoine amaḍlan, un patrimoine universel, ulac timitelt-is di ddunit. Ɣef wayagi, d zzux ara nzux yes, yes ara nezdi lqedd, ad nerfed aqerru, u ad iniɣ i twacult-is, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i kenwi i d-yurwen, i d aɣ-d-yefkan azamul yecban Katia. Tanemmirt. Bɣiɣ ad d-iniɣ Katia, c'est-à-dire d adlis ara, bɣiɣ ad d-iniɣ aseggas à l'occasion. C'était prévu. Là, je ne sais pas à quel, donc, issu de l'affaire, on avait signé.